Halo guys, hari ini aku lagi ada di mall. Masih banyak guys di atas, tapi aku susah ngambilnya guys. Halo guys, nah aku hari ini tuh lagi nggak bawa kamera, jadi aku pakai handphone guys. Hari ini aku mau beli baju buat papa aku. Ya, iyo, bapak mah resepan anu kostia gimana? Jadi di sini tuh ada baju-baju gitu guys. Ini tuh ada 2 lantai no guys. Tapi aku lagi ada di lantai 1 guys. Aku lagi milih-milihin baju buat ayah aku lah. Jadi di sini tuh ada baju-baju, terus ada mainan, ada bondu gitu. Seperti tadi itu ada spesi, ada itu ya guys, banyak namanya. Itu tokonya itu toko sahabat guys. Tokonya itu sahabat, lokasinya itu di Karawang. Jadi di sini tuh bagus-bagus guys bajunya. Bagus-bagus, ada kemeja, ada apa sih, ada lepis, ada ini, ada dasi buat di kantor guys. Terus juga ada kaos kaki. Jadi buat kalian bisa datang. Halo Dika. Dia malu-malu guys. Nah ini tuh rame banget. Enggak sih, nggak tentu rame karena mungkin tuh aku udah agak malam guys datangnya guys. Ini anak lagi milihin katanya. Jadi dia lagi milihin guys, mau lagi milihin baju guys. Jadi di sini tuh ada bros nah guys. Di sini tuh pada lucu-lucu guys nih. Ada bondu. Apa ini sih ini? Banyak ya guys, pokoknya di sini tuh untuk ke atas loh guys. Ada kalung, ada cincin di sini tuh komplit guys. Jadi buat kalian bisa ke sini deh. Lokasinya itu di Karawang, nama tokonya itu Sahabat guys. Bagus guys ya. Cincin juga bagus guys. Juga ini tuh. Kita belum kelar milihin baju guys, masih kelaran. Di sini tuh banyak loh guys, sudah serba putih. Jadi buat kalian juga bisa. Ya tadi aku lagi ke Masjid Agung, tempatnya alun-alun Karawang. Aku beli gelang guys. Kita lanjut guys ke sahabat kecil. Nah guys, ini si Ika itu si Ika. Kalau di sahabat kecil itu banyaknya ini kayak ulang tahun gitu. Terus juga peralatannya yang mainan anak juga ada guys. Terus peralatan menulis pun juga ada. Nah guys, ini tuh ada peralatan menulis gitu guys, ada krayon. Terus juga ada baju tentara. Aduh lucu-lucu banget ya guys buat anak kecil. Terus ada baju pilot. Terus ada polisi. Terus juga ada ini guys, lucu-lucu banget guys. Jas, lagi milih celana guys.